Tog me love is terrified long. Fate them with Quebec retired a counterfeit. Because you love Akarunda in Rallum. Bury me her dig stan agus chucky da dyke. Bralum the grew again we on Tauri. Grahajin and nose the Hishmo Hori. King all fatty some riv the yeah. Oh yeah. So has Steve it's just a funny. They may have bacon and Darren he still fill a water. Grill oh yeah. It's McKean Sanishka Louis a cherubim a stories togi me on who Ni feder lom dai long La fuak na hiha Me im hiasa vaun pregta Ak me edi all in hurtsa The love treat me crew igis mwidle kela In August the grey hair on the cardion Do it shake a dig and shake on Grotagin. Oh yeah I know we make trip loaders Baby don't do it roll Baby they're meshka Don't kill it a vodka Body ain't roller We are so shoulder Oh no And told my love It's terrified long Fate them with Quebec retired a counterfeit It's bright on the crew again we are Tauri Grahajin and nose the Ishmo Hori Me ain't August the grey hair on the cardion Me ain't August the grey hair on the cardion To say has Steve it's to say boy They may have bacon and Darren still fill a water. Grill oh yeah. I know we make trip loaders. Baby don't do it roller. Baby they're meshka. I'm killing a vodka. We body ain't roller. We is our shoulder. Oh no. Terrified long Fate them with Quebec retired a counterfeit Hello, agus Steve go Tronagest mór sleip na hoige fihe hain. Is mission Evening Cronin? Agus mis Andrew Players mid Bert a bheits liv a nocht gon Tronagest úntoch seo. Tá ag sú go mór le seo mar tá tá mé hééis freistal golóir Tronagest nu Portaglacha in golóir Tronagest agus uint a bín na dúisina go bra. Fáin tú busca seachláide nu rud éigen atá go bra. Nu master ha. Good sas. Ach na dúisina a nocht Andrew nach dú trí na dúisina mar mátá tú lin. Actually in show ma the gwinir dús conas Chata Stalker and Tronagest. Mátá tú fécant arin. Is go rud aháin of le Chata Stalker and Tronagest. Te go kahoot.it. So mátá phone ela nu iPad ela agad kahoot.it kahoot.it agus curris shock on code a shocked a hooked a dough a cahar hain. Dirt me sinna get. Yeah. Kahoot.it shocked the hooked a hooked a dough a cahar hain agus tá na dúisina a nocht tá siad do creta. Tá somid ag an mun mar so má chríicnín tú sa tríoát tá a chun déintor Gran Rosta all betain. Má chríicnín tú sa dorna áit Jo tú sin tús blian in Netflix. Sin hart luach
Okay, Ní true. chuain Okay. No. Ní dóché cos tá 8 euro sa bhí. So Okay, well folks, do see the good Dús that. Yeah. Ach, an ceann is mó. An cean is mó ná scooter electric agus bhí me hain agus Andrew ag léir faoi seo sular tháinig muid bio an sin. Like bhrólam chuteach ar an trána g seo just goúnda agus na freigraí ar fád chuteach agus an dú seo bhuacan ach ní féile é dhéanamh, but tána dúisina ionach agus is tócha gur fiú ará freisin. Aber go bhhain coppla duine gach ile ceist I gceart, bé fósbútar ar bháin ann, mar caiithí tú bheith anna happy. So it's an dinner is tapula. So nobby a Kamalerocht, nobby ag Google all ein rud, it's an dinner is tapula. So Curtis Jock the ragri gohanna tapi. So ní art ach a bheith cliste catú bheith cliste agus tapi. Cliste agus tapi. Yeah. So the aine atá a Stock Stockerísh kahoot.it kahoot.it on code na shocked, a hooked, a shocked, a hooked, a do, a cahar, a hain. So galordini is still in Hannah Fain. Hi go Lucy agus Alton agus Emer agus Elle agus Fergus agus Avian agus Ava M agus Darren agus Dom agus Rian agus Rachel agus Dahi agus Auntie Gary Carolyn and Shaw agus Amelia agus Donna Quadini is chilling. So Gurmagav. So Kahoot.ie. Kahoot.ie Moleshgale Kahoot.ie Denan Shinawad Nismo No IT. I'm gonna go on. Very chéile be me on. So Kahoot.it agus a cód a ríist a seacht a hocht dó a cahar a hain. Seachtain ulmhórtachtain seo anna chuidrodí ar gularáig. Tais a gluibh se beidir fé chuidacha ach mo chail se bhach ar an ceannacha. Catán níos. Well hosí scrape na hoig ar an lún bei sé dularáig gotí an dawnach mar is old a galóragah agus is tóca like bheith mud a géirí a bheith le céile. Gonna rock this nu Glock Portas and Himothy Shore fad le céile ach Meritrasna fi COVID suck lacoon of day. But yeah, Gadí seo an talking show the Carolyn Ballcaller shoe Andrew. The Carolyn Paintola air on Wart. A rare the Carolyn Lumsa. Oh, Make Carolyn Radio. Gurmagad the Anya Decker sin. An loon fresh and show look Comortis Green Graphador dogs. Melissa good Kane Tama. I thought I can Comortis Green Graphador. Kane Tama's on. Nullig fe hain. So an nullig. August Mohim like Degana Egan stud should and vein like lower Venus sauna Nivek ein space agum. Or nu vein a Garon Gwil Moshikon in ear dogs and a steel share shoe like a stock in Rodella. Akum Lena Tá mé sásta go like tá fáilte rivan nullig. But don't clean in ear they go. No, Neil. Neil. No, so no, tá mé anna gan but tá mé sásta gohfuil na síl sin irda agus go bhfuil an cinál mothúcán nullig san air stoca. So yeah, comórtas Green Graphadorta. Caimmuid cuidas na dúisina a lua freisin. Luamid na dúisina den ihe nocht an Daintor Grand Rosa don tríoát. On Sheen spin and Netflix and Dara out and Scooter Letruk then Hédot ach like donna Cardina Ella. Tá anna chuid ann ní an bogga le dúisna san áit seo. So Daintor taste canó tá Syrian seo freisin Daintor taste canó Sheen spin and Netflix Sheen spin a Spotify Labba Luscon Nadir cad tá agéiste Labba Luscon camera Sony Cybershot Daintor Grand Roaster Nish Daintor Grand Roaster bhíoh ceann agam an raibh ceann agad riamh No das me sé níos dipperador Ní Grand Roaster gin fi Bhí Grand Roaster couple bhí Daintor Grand Roaster agad am máile lia agus bíonn sé wad níos slán túla mar like just currently like na kernels beagus stock agus ní bhíon ein salin nu im agus féidir nu rudí breise chur stock so féidir an téma cá stock agus bíonn sé go hálinn. Tá telegor bailile le scáán ann freisin agus an sin an cean mór a nocht on Scooter Electric sin an cean mór tá si bhí géirí ar fád oil. So aine atá hééis stock ó hin Kahoot.it agus an code ná shocked a hooked a shocked a hooked a do a cahar a hain. Galordinius Jim Raid, Leah, Oisin, Cloud, Liana, Anna, Cloda, Emma, Kay Ella Nar Louis May. Siún, Neil, Rachel, Lily, Mikey, tá anna chuid dína an seo agus tá mé chun tús a chur leis a gcuis a gabhann cúpla seconds. Okay, so tá cúpla bouta éagsúla. Tá cúig bhouta agus cúig cheis in nach chéin bhouta. Téimi éagsúla atá ann, so cuid acha tá siad anna dachar, cuid eile
bhioc díma arn mana bhí se bh gartíid just le bheith anric fé. So más gáin atá. Yeah, but a ríis ná bí cumir ní dhéana sib sin tuigem nach néana sib sin ach déon cínta an freigar chuteach cótápi agus is féidir mar luúin muid má ein coppla duna gach ile ceann ceart ní dóilm go dúirló sin ach dá dúirló sin bheith an duine is tapúla ag an mór, okay? So má táid ré an sin táid chun tús a chur leis an trán a gceist bout a hain ceist a hain Rylin. Níis. Janice, tá mé nervhí seach. So bouta na big door an seo. Cén cholacht gur lo an logo seo. Okay. Cén cholacht. Tá Cén- sé glas? Tá sé glas tá pí a beag bán ann tá línta nachhfuil omlán díireach. Móhí am manis go seo anna éca agus feicimid na freigraí teachta seo go Tá. antápi so Gaféine. tuigen sib so seo cinál tús éca díobh sílam so mátá tú extracha ag an buinte seo bé Amór leis a gcuid eile. yeah. Agus tóchúil an app seo gachéine ar a So- bhónacha. Yeah, app, okay. Mátá tú extracha is app atá ann. Bín sé úsáid agam go léithúil. Bín sé úsáid agam go léithúil? Ó bín, bím cinna caham. Bín sé Fuair mar bín chuid sé ama úsáid agam go léithúil ach barlam an radio. So Ó, bhfuilhin do Nice. gine éisteach le Radio Rira. Yeah. Sulla gur into an option show. Spotify an freigar atá ann. Bhí sin soch éascar So bhí sin éis a gachéine. rís tús éasca agus feicimid chlór na ginnerí an seo. Éhín maithú. Ega mar Liana. Lily sa tríoát. Tá sé tam go go tú supporta. So look. Okay, Éhín, Liana agus Lily caihí sibh cuiná suas le sin nó cailí sibh an áach sin chlór na ginnerí faoi láthair. Right, bug mud a ragaí an dar ceist. Okay, cinál ceist céine, cén cólacht a bhfuil an logo seo aige. Arís, glas. Glas agus bán a ríis, yeah, téime. Ar nós mé Dá ansaí. mar é Andrew Grady chun cup an cafe all. Céir den óha. Cén Johan cup an té. Okay. Yeah, gon bhannar fé capúta an ban Um, mór caffeítá. Smálam latte spístruck pumpkin. Sin mó cinna, well, níos agam si fiúr díla Sin har bheith bougie. Yeah. Then ní bháin an chora seo leis an gceist an anchor. It's just my fistruck. Rís tá na freigraí tachta seach. So tá gatan ag bóta go hána tapi an sin. So teigem muid a ríis go seo éisca galam mu díb now I roi siad níos stacker so nábí a cappa go tú chun céad fan géad oil tá seo just mar Ní léon bhuiín ag níomh as No. churbe. Ceapan sé gúthe ar le burt go gachéin ceanna gart. So muína go as. Irene sé níos stacker tána ceis na feici agam Irene siad níos stacker. Okay, go second one agus Starbucks. Okay. Starbucks. So, raire leis na dtína fanat ag bó. Now Avina what tú fós ag an mór Tá Mahu Avine okay Liana fós ag iwwer do Amelia héis bugus suas mahu Amelia Leah an sin agus L okay key Puinte bháin idir caharát Tá of the sé tríhát. anna congra. So a ríis cén cólacht a bhfuil a logo seoige. Nes, seo ceann dachar. Seo ceann dachar. Oh sé Tá sé nuair écan tú ar dús tá sé dachar mar ní eicimid as ach well an buscabáin pí beag a ráiste agus cuma argur like scríomh nóracht dómh atá ann Déach a go bhhain cabis. ach tééis agam céir Yeah. agus bhí agam sula wacha mé an freigar Well, tréisce sin rá néis agus na freigur fad léite go. Cadéimar samadí ar ceanú lína riomh. an rud is amadí a ceanní mé ar lína. Ní sang bhí freigar agatá chuir ví tú Bhí cean mé seaán go má fón a bhí cap a bheith mar ceantas na cí móra ach nar Agus hána bhí sé sé Beag go yeah. So ceanní glóir daoine rudí seafadaach ar Amazon Fragra. Okay, Avine an bhfuil tú fós ag an mór Avine fair play. Agus Amelia Stornát Lías sa tríhát El agus duine ag an nua sa cúigáit maréid máthú. Okay, bugamid a rá go dtíon cé seala. Okay, a ríis céin cólacht a bhfuil an logo seo aige. Whoa. Néis. Now, tána freigraí feici an go bud ní cuiimlam an cean seo. nó? Ní Sin cuimh- soch éasca. Tá sin é ó Mátá Okay, so tá sé
Dove den cuid is mó Cooler bán. coolra bán. Nis tá cuma go sé zoomálta isteach Tá Reinintá? seach go mór sean goil seo feice goibh uach nó sean gohfuil cuid a goibh. Tá do lábhar ceantas na rudí seo. Gach Agus sean tú an go bhfuil móna rud seo. de láh rud ag an tháinig Yeah. ón Gólach ggólacht seo. So céin cólacht a bhfuil an logo seo aige. Sí dúir méid an aireog siad níos deacra. Nú beidir goil an freigur ceart fáite gachan agus gurmis an tain den atá stracat le seo. Ach tá nach mór na freigur ar fád teachtasteach an mé éhín fós ag an mór. Béle feáil gan Trí hecin fá ce bhfuil ragra si go tanna féin. Bhfuil catá. Ooh, Apple. Yes. Bhí sé a zoomálta Wow. steach go mór. Nuach fihocht in a cean sin. Tá mai cinnte go glóirdín ar buile tuis go raibh iPhone sa láb acu tócha. Éhín! Tá si go Am éhín ag foiil ceir gin ag an Éhín agus anna happy. Éhín Liam Raid L agus dahí den ag an nua hús an sinnar glór Henry. Right, se Rylan Green cé ceistela. Céin cólacht a ríis a bhfuil an logo seo aige. So app cinál Kirkra, Darrig, Bán. No bí gin sin. Cólacht. Ok, seo cean éasca golóir a ríis ghlacham leis go bhfuil cúntas ag nach mór gachtainna tá ghlacha pórta Fórhhar na nína. leis an ggólaach seo. Bíam air an An app vinnig. seo goróvinnig. Grovinnig canú ummercha am airs. Common mar am air agus mála mé. Is féidir skleip na hoige mé Lánach sound. is féidir skleip na hoige a eáil ar an app seo. Tá mantha an camera Sony bhg sé anna áisiú. Bheith sé go cínte tá sé bán deireg agus roiste agus cinál bán timpplair céin cóla a bhfuil an logo seo aige 3 2 hain. Instagram. No Insta. Cbéad in scríb Insta. Yeah, má. Okay, Éhín, bhfuil tú fósa go mór? Oh my by dad. goodness, go tú cótápi. Éhín, maréid fair play go tú hús an sin ag ibar dá lia dahí agus cholín nu a riana sin freisin. Okay, ará godí an chéad ceistela. Is céad bhóta eile. Listí. Tá seo níos deacra, tá seo níos deacra. So, chur in ord iad seo de réir déanre. No, chur ceann is mú ar dús agus a ceann is lú ar deire. So, ceann is mú ar chlé agus tú féin ar scáán agus ceann is lú ar dheis. Céin chathair is mú a het níos leta in éan. Cén cahar bailach lia. Baidir lia tú rubber plainte. Dáme. Díma arm nachfuil galibh lút an seo. Galibh an ceann a haníos lomsa ach So a ríis, Tá like, thuiscid as. tá sé tábhachtach iad na Frangraí chuteach cótápi agus is féidir leat. Iad an ord de réir déanra an chathair is mó ar dús agus an chathair leis an déanra is lú ag an deire. Curcií bailach lia bell ferriste agus limnach. Tá bhfuil an freigur rólas agus Andrew. Tá. Is agam céir Cos bhí bouta clochta a gin na leis. Well, ní- So it's ní- Queen ní- on ní the Reagan. cuireann. Okay. Tá sé seo soch caste brahan sé man rot a Tá- hééis bheith in áit. Tá sé Ní tá is hic an go mór cén céad an stáisiú. cenas mó. Okay. So Okay. hárín de sinna hí sé seo áil a gart. Bailach lia ar a gceannas mú béil ferste ar an dána ceannas mú, Curcaig ar an tríú ceann agus limnach ar gceann is lú. So fairplaigh do mar a gir se bhéh sinna gart. Tá éhín fósa an mór tá 16 buinte an 16 puinte idir siise agus rina sa dána áit agus sinúach 3 puinte idir anapí agus rina sa tríú áit. Okay. An cé ceistela. Ceann eile chur iad an ord de réir déanra, a ríisiigh tosí leis an gceannas mó, London, an Rove, Berlin agus Madrid. Cé an chathair is mó de réir déanra de. London, an Rove, Berlin agus Madrid. Fragger bháin agus Jack. Tá dína ag ghlacha leis agus níomh is banmór taistal tusa cén rotún éon ceantas na cachar sin. No nach éon ceannach. Bhí mé an dúar fád. Ro, Yeah. céacha is teise. Berlin. Cén fá? Just han an kinol vibes sa car Oh, right. yeah. No, Neil agam on a
This an cean ceannas mó ach an sin níl sagam sí tá sé gaiir níos seachar bhí Tá, sin níos Spotify costly. agus Instagram hí na ceiste sin a bhád níos éca. Ok, bog mar rá leis an freigra má féile eá. Oh, níor sé chódachar sin ar up to dó fan gé gus na dína. Níos tá si bhád níos cliste ná mé. Ok, London a dús, Berlin, Madrid agus an sin an roh. Ok, féachmuid ar chlór na cinry. Éhín. Fergus mahu. AM. Cbé duna rina hééis titsam siú beaga agus Anna P. Ach Quinny an misnach le. Éhín hééis just tiile go bharne a chorán ar si agus a dorna áit so badíorhí. Ok. I ché cheistele. Chéad ceistela. Curran ord dúir ise an duine sinna ar dús as an duine seár fad. Tom Hanks, Oprah, Bruce Willis, Jennifer Aniston. So Tom Hanks, Woody ó Toy Story, hope siúd ag balla. Oprah, not Oprah. Ní tócólín bailach eile chuir sé sin ar Oprah. Bruce Willis ó Die Hard agus Jennifer Aniston ó Friends. So cé acu is sinne chur iad san chun tosig an fan mór a Friends tá? Yes, bro, tá like tá scripts ar fád rólas agam de glá. Well, nach mór tá gachsra feici ag an méid sin ura. But fecin mud na fraggraí ag seacht is coppla duna fós le bhótáil Tom Hanks, Oprah, Bruce Willis, Jennifer Aniston. Hey, nu hí an duine is sinna. Ok, bog mud a rá fecmud ar an bhreagra? Bechamid. Má sibh. Oprah an duine sinna. Okay, ceapa Bruce Willis, Tom Hanks agus Jennifer Aniston. Bhenig ghlach leis go Tom Hanks ní sin ná Bruce Willis. Yeah, ok. Éhín? Fós contasig. Conas Éhín. Fergus mahu fós ann AM, Rihanna agus Aisling. Ok, bog mud a rá leis an céad ceistela. Ríis curried in ord de réir isha an duine is sinna ar dús. Ok, tá na daoine seo níos óigen an dram dearnach. Miley Cyrus, Taylor Swift, Ed Sheeran agus Lewis Capaldi. Sin achar. Tá cuideach a háart ar níos céine. Fegan tá cúgur hééis freigart hena féin. Níos agam an bhfuil an cúgur sin anna bhuiínach nó an bhuiisiigh nó Níl mór an smín orta go ag seans. Éidir nach go gá leis. Miley, Taylor, Ed agus Lewis. Céad an duine is sinna. An duine sinna go dtí an duine óige Miley Cyrus, Taylor Swift, Ed Sheeran, Lewis Capaldi, cé atá ann, cuaig second day, fáca, coppla duine eile fós le bhótáil. Ok, feic mu ar an bhreagra? Taylor Swift is sinne rud a chorúntas armsa. Tá si fósóg. Tá si fósóg Ed Sheeran an sin, Miley Cyrus agus Lewis Capaldi. Fear tá ciún le písa agus cosúil go ciún nua ar meach tá sé man scríb fel áhir. No, Gobistom. cool si van seir. Cool si van seir dú sé. Ní dóché. Feic mu ar chlórna ginnerí, Éhín. Fós contasig, cé chuige puinte contasig ar Fergus sa 3 AM. El sa cachráát hééis bogus seach sa chuig ar bhór agus rina an sin sa chuúgaát. So tá sé gan go má fós a cháirde agus tá anna chuig ceiste ag le táid i lornaine ganis. Curranord de réir méid séóir atácha so an ceannas fuide ar dús. So céan ceannas na chlár telefíe seo bhfuil an líana smó séóir acu. Brooklyn Nine-Nine, The Big Bang Theory, The Simpsons, no Family Guy. Tá go leor séidir acu ar fád. Tá cuidacha ar a teli a bhád níos fuide ná na cíile ach seans má tá ar a televís a bhreéis se fád in chéíonn sin golána chud séóir go. Tá sé sin fear. So caafar rubog smíntóir Déach nach goil a coppla chlór in ach séisiúr. So Brooklyn Nine-Nine, The Big Bang Theory, The Simpsons, Family Guy. Curran ordaí de réir méid séisiúr atá acu an ceann is fuide ar dús nó an ceann leis an méid is mó séisiúr ar dús. Cuaig second le dul tá nach mór gach duine éis bhóta gáh. Cúpla duine dearnacha le Rosa Keane Skirt. Brooklyn Nine-Nine, The Big Bang Theory, The Simpsons, Family Guy. Okay, second. Feic mu ar an bhreagra sin. Okay, The Simpsons. Ag dulrá le fada an lá, Family Guy an sin, The Big Bang Theory agus Brooklyn Nine-Nine. Okay, Branómid ar chlór na ginnerí Éhín bhfuil tú fós ann.
Tá tinna beag an acle Fergus. so For neither sé cad is de Fergus. fragra gart as Ooh. sa céile. Má who Fergus. Oh yeah. Tá éhín fós gan tosí Fergus. Oh, okay. Somebody bugger right. Okay. An chéad ceist eile. Seo an Tosh. bouta is dacra. Just Tom chun bheith anrach fé. So So- seo bouta na dós go bunasach an bhuiise bhín an cílí in bheas na Habert seo a lenas. Okay. An chéad ceist. Tá tú ag ghlach a pórt I Ross, Irene leat rit trasna an duine sa dara áit. Céin áit ina bhfuil tú inis. Tá tú ag ghlach a póirte I Ross, Irene leat rit trasna an duine sa dara áit. Céin áit ina bhfuil tú inis. An bhfuil tú sa chéad áit inis, an bhfuil tú sa dara áit, an bhfuil tú sa trí áit, nó an bhfuil tú sa ceathra áit. Tá fé hocht ina tréis bóta le cábh agus tá mé fósigh smuoine faoi seo. Ar nós Céin mathematica. tá sé ar nós ferás. Cúpla duine bhí siad is deach le freigra an lua. Éivín. Siad muine nach a ríist ach cúpla duine fós le é ragart. So déon wachna bhar seo, tá tú ghlachapórt I Ross ar on leat rit trasna nó háiris an duine sa dorna áit, céin áit an bhfuil tú inis. Bhfuil tú sa chéad áit, bhfuil tú sa dorna áit, sa trí áit, nó bhfuil tú sa chachra áit. Tá sé freigrathe ag beagnach a chéine agus na cúpla second fáce, so muna bhfuil is a goibh just roundnig count. Ein Éon cean. count. Okay, fé go ar an fragra? Seo then, Tá tú sa dara Dorna áit. Okay, Brenna Omadir Chlór na Giddery. Conas, like, Mahu Avie. A Reach Fergus Mahu AML agus Ashling Freshen. Okay, Raggedy and Cade, Kesh Ella. Tá tú a seomar dúcha. Tá cuineal, lampa agus brosna ann, níla gut ach éon chiipín a bháin. Cén ceann a lasan tú ar dús. So tá ceann seo rubbeog casta ach le mé ríiste. Tá tú a seomar dúcha, tá cuineál, lampa agus brosna ann, níla gut ach éon chiipín a bháin. Cén ceann a lasan tú ar dús an an cuineal, an brosna, a lampa nó a chiipín. Cain fog with who Shomer Durka, Shinny and Kesht. Well, On tá anna code. big cúis ná go bhéit a bheith seomar dúcha. Tá Anna tag shock stock, Anya tag shock and shin is fader on code. Shocked the hooked the shocked. Ucht do kahar a hain usad. Shocked, hooked, shocked, ucht a do kahar a hain. Anya tag shock the shock and shin. Agus Okay. Kahoot Punk IT atá. Okay. So tá- fragrathe gachéine Yeah, 10 second fáca a ríis muna bhfuil clúd a leid goibh catta ann Rounding roundnig ceann a éon bhain. cheann. Okay. Fe mo in Fragra? On Kipping. Ní fé le ein with the Scarhead lassa. go maith. Ní fé le ein with the lassa. Gone Gone and on Kipping. Yes. So, okay. Okay. Níl éon bhoga héis tarlú ach tá tror héis gachéon cheanna áil gart le rá cheisté an nuas. Na Nadine tag foil na cash and shore for the Garth just by the guard couple of seconds níos tapúla agus spéisiú le feáil ar an scáán. Okay, cé ceistela. Tá train lectruch ag dul sir. Céin tro a bheith an datach ag dul. Sir, ó hui, here, nu ní bheith ein datach ann. Tá train lectruch ag dul sir. Céin tro a bheith an datach ag dul. Sir, ó hui, here, nu ní bheith ein datach ann. Den cínta an ceist a léh gart mar Ní- sin an botún a rinne midbart. Near Um, with Bert. well, rinne mis sé Rinne Andra, moin goer me garthe. Lei an ket Frans. train lectruch. Ag dul sir. Kein tro a bheith an datach ag dul. Okay, sílan go gach a treéis fagart, so bugam a rags fech mit air an gasht. Ní bheith datach an train lectruch. Letro, níl éon deata chun. No, níl gosh. Okay. Branoid air, Glorna Kinnery. Ó, bug a beag dahí take Dahí seach tá tú sa bhór ras. cúigar. Fáilte ras dahi. Seach sin gachtain mar an ggéine. Okay, bug mit a right. Nes tá costas 1500 ar fictor agus jallah ar éin nó le chéile. Tá luach a fictor 1000 níos mú ná a jallah cén costas atá ar an jallah. An bhfuil caracéid ar an jallah, caracé cuige ar a jallah, gácé cuige ar a jallah nó gácéid ar an jallah. So tá costas 1500 ar fictor agus jallah ar éin, tá luach a fictor
míle níos mú ná dalamh cén costas atá an dalamh. Sé seo casa Tá sé caafar smuoine bhíana bhar gan seo. Smuoine mé faoi seo níos luúthe agus tháinig mé suas le freigar nachhfuil fiú lúta an sin. So Tá sí fósig smuoine fe. tá mé fósigh smuoine faoi. Ach yeah. Caracéid chuige, gácéid chuige, gácéid. Agus fecinn go le freigraí teach beganí níos muile. Bhád níos muna tá dtíine ónna thóir ar a gcuid lábas go háirt san mé cosam bhfuil go freisin. So cahasteach fóta man bhfuil cínte just roundí rud aigen 8 second le dul. Caracéid chuige, gácéid, tá sé Decker. Second one. Sin muid. Gácéid chuige. Ní go me go thomláin conascur sin a freigar, but réir dealar vis gácéid chuige. Gácéid chuige tá míle gácéid chuige a bheoch ar an pictór. Okay, Anna tá teach sin kahoot.it KAHOOT.it agus an sin an code shocked do cahar hain. Okay, bug man raigdín cé ceistela? Éhín tinna beag an aclaat éhín maithú. Déig así chéile feite gartacha. Fergus AML agus dahi. Okay, bug man rai leis an céad ceist eile. Dá bhéad atá ann is eolaí is lú a ectar. Cad é atá ann. Leis. Smuoine faoi sin. Dá bhéad atá ann is eolaí is lú a ectar. Cad é atá ann. Agus níl aon Níl aon le ann. No, níl aon éhí. Anna chuid den rud seo ann níocha tú mór an. Yeah, befrálam na freigraí ar fád eá. Mi se leis. Tá sé seo Decker. Smuoine faoi dó. Nílach seachtar uchtar nína danar. Tá tína tá seachtar ar chéile. Dínig smuoine faoi. Dá bhéad atá ann is eolaí is lú a ectar. Céir é. Ceistá. Seo beidir ar an gceist is dacra sa trána gceist ar fád seans. Gáid just smuoine faoin bhuclíocht san aber sin. So hart ar 2 second Scríbhaisteach rud aigen. Ein rud focail ein ocail faoin speir. Yeah. Okay, agus Branóimead Bhreaga? Ó níor ragarach. Dúracha this. Dúracha this. Sesir! Ní Sesir garta. Sin go sin go má. Sin Okay, bra éhín a mór tú é bogad ráile chlór na Ginnery. 4 agus níl ina héis boga tror héis cúi cheiste go ragart as chéile I gart ba you siúd agus an bor cúigur fós mar chéile éhín Fergus AMEL agus dahi ó Luntry. Okay. Ché cheiste le Bogad ráile. Yes. Bouta car bouta ceap now. Tá an bouta seo Decker, so éist go géir. Okay, an chéad ceist. Cé atá ag canna an seo? Olivia Rodrigo now just Marolis den na ceisna eile seans go mé an ceol beganí níos tapúla ná mar bhíonn sé an radio nó Drimarash so yeah. Okay, Bogad Rá Branóimead cé atá ag an mór. Ooh, AM. AM a bogad fantastic. Sé ceistig. Fergus, cad a hórla. Okay, Bogad Rá leis an cé ceist eile. Cé atá ag canna an seo? Okay. Málam an tá sé beganí níos tapúla. Ar nó níos muile. Níos muile. Bunlagan. Ach tro a bhí tro a héin tro a dó. Sean stair nach le anam éine a chuir seo. Tá sé ar an radio gach cuaig nóméid. Branóimead ar an Dragra? Da Ed Sheeran. Agus Bad Habits a bhí an siúm?
Yeah. Yeah, That's one an of my bad habits. too Okay. on. Aveen, Mahu, AM, Fergus, El, agus Dahi. Tá Rosha, or Rosie, Heish Bugas Suas, so Quinny Earth Rosie, agus Chance Gavek Matu, or Chlorna Kinnery Galua, Bugam with a Rai, Gideon K. Kashala. Nish. Amnig, Anam and So, Elron. Anam an Oron, Ni an Torani, Anam an Oron. Do the lady win, yeah? It's here. I'm being a bird talking to Cora and Radio Neil Clue again. Tá ein den ag héis votal, má tan bragri sin gar fair lady. Mona will tú Kinta. Curva again shot. Ain Rud. There mo an goni ná fog ein spawn new fragger doc cash. Kedi am jib shock their day héis fraggers. An failing nation the clash reach. Not more got finish face both all 2 seconds per they can stock. Shouldn't cross come. Yeah, Kirday, okay, Kirday and Fragra, Tomadagiri. Remember. Sure. Whoa, chingaba. Toshiv Lamulla Gamor. Okay, Branometer, Chlorine Ginnery. Avie, like, I wanted a fragry egg, Avie. Moshiv, AM Fergus, Alex Dahi. Okay, and Kiaid Kesht Ella. Anamni and Toran Shaw, O'Dermot Kennedy. So when the night feels like forever, Giants. Oh, me, better days. remember what you said to me. I know you've been hurting, Maybe Sarah Jones. waiting on a train that just won't come. The rain, it ain't permanent. And soon we'll be dancing in the sun. We'll be dancing in the sun. I'ma sing your song. Nish. Rudig in second fall, okay? Okay, Knockmore got the trace vote. All Giants pair over me. Better days outnumbered. Gonna Horan Shinner, Father Dermot Kennedy, Kane Can, Akula Shivan Shen. Lord, Jurassic Park, anything. Okay, Brano and Woods, Air, and Dragra. Right. Ta-da! Better days. Octor Day, Gwashiv, Anawa, Brano and Woods, Air, Clore, Neginnery. Oh, on top. Okay. Anamni and did it, Taikana and Shaw. Weekend, it's your Womanized Bieber. Okay. Nira Shinrose Agam. The Weekend, Ed Sheeran, Bruno Mars, Justin Bieber. We're not gaffing his share ragged. Show me the Urban LA, just their Wahale, Washington Hook. I think she's in Grisham Gaffin is shit. Okay. Share ragged. Our play weep. Well, in case of own. The Weekend! Beat the Weekend! I'm with this massive vision via Carson or Yarn was a couple of all sure. Okay, Brano with their Chlorine Ginnery. Ooh. Dom, Tatu Heish Bogasus Kugot, Mahu. Even posting more. Barnum more on the nation for the cost of me one of it. Cart, Achni Sapula, no even. Okay. And Keith Keshtella. About the Kuig. Sure, I'm about to there noch a chorde. I guess about to kinol sports. That's how I guess less. Yes. So he kesht. It's about to show. No. KV Dimroar, it's all earn sockers. Denor, Kugan egg, Nainer, no ain than egg. Denor, Kugan egg, Nainer, no ain than egg. Now, they thought Google all the ever show.
Ná den. Nach ná dain Ní léon crackan sin. agus má tú déanamh sin bé tú níos muile ná daoine eile. So Chans go níos fear just go tógáil buile faoi thuair os go mééis séiste bhá níos tapúla. So céhéid imróir atá ar Éireann soccer Deithnar, Guigur déig, Nínar, ein duine dhéag. Agus a rééis na dúisna mar níor luúma iad le isa. An duine hagan sa tríáit, déintúir Gran Rosta, an duine hagan sa dara áit, sin tú splína Netflix agus an duine hagan sa céadú áit Scooter Electric. Okay, tá gach na héis. I know. Andas. Branoma Darren Fragra? Ein duine dhéag an Fragra ceart. Cúpla duine rá go rá cúgan éag an sin darnóí beidir sport eile covis. Ach, ag bug a raig. Codas atá chlár na ginnarí le amach. Ó, anna chuid a Fergus, okay. Éhín ag mór Fergus an sin dahí Anna P tá tú ráis ar chlór na ginnarí fáilte ráis Skype bug mu a raigí an chéad ceistela. Nis, tusa, okay. Céhéid imróir atá ar Éireann CLG. Céhéid imróir atá ar Éireann CLG. Chuigur déig, ein duine dhéag, Cahar déig, nu dóraig. Daoine anna hapi leis an gan seo. For an pelle, for an amóna, cévé daine a bhíon ar a borc. Mona bhfuil sibh cínta Jane Iarach smuoinmh ar cadíd na hibhrecha a bhíon ar grim na nimróí. Caróg sin líb. Cuigur déig, ein duine dhéag, Cahar déig, dóraig. Céhéid imróir atá ar Éireann CLG. Okay? Leach má Darren Fragra? Cuig duine dhéag. Sinné agus fór fihéin duine ceann sinna Garrett Burt ruirt ein duine dhéag sinna for an soccer agus an sin séir maríon le dóraig agus ceir gona dhéag. So nírá sé chosoléir sin ar gachaine. Nis, Okay. chlór na ginnarí. Okay, atá ag an mór. Éhín tinna beag an aclaat. Okay. Na daoine céine nach mór. Fihid ó cheist agad as chéile. Nílach trí ceis fága. Andrew. Cévid imróir atá ar an rugby. An 8 nuna dhéag atá, 5 chuna dhéag, 6 chuna dhéag, nó 4 chuna dhéag. Cévid imróir atá ar an rugby. 8 na dhéag, 5 chuna dhéag, 6 chuna dhéag, nó 4 chuna dhéag. Ríist, smuoinnig ar na hibhrecha a bhíons ar rim na nimróí. Leis sin. Fragraí teach go hántapi. Tá sí muineach bailí orí. Ach, brahan sé, catú bheith ceart agus topic. Cábhes. David imróir atá ar Éireann rugby. Rotú bheith Fíime gobar. Rotú gobar. 8 duine dhéag, 5 duine dhéag, 6 duine dhéag, 4 duine dhéag. Okay, Branoma Darren Fragra? Ooh, 2 chuna dhéag an Fragra, 6 chuna dhéag a dragar gart. Sta sin. Okay. Nis. Will ein tunach aige sin ar chlór na ginnarí mas tú. Béle feá. Tá. Anna chuid bog a go ag. Éhín fós chuntásigh AM buchas seach sa dorná dahiúil insi sa tríáit Fergus sa Cahrát agus Anna P. Now, Solomon go a rá, right? Tá gá ceist fáca. Fergus agus Anna. Tá si bh géirí bugus jacadí an tríú áit. Nu an darát, nu an céadát. Dahí agus AM ach go hóra is gádíh bheith anna cínta gur féidirlih na ceisna a ragart go chántapí leis an darát agus an tríáit. A cuinál agus na dúisina a bhuacan. Okay. Seolín an chéad cheistile. Nis, cévid imróir atá ar an cricket. So, an bhfuil 3 chuna dhéag, 4 chuna dhéag, 2 dhéag, nó 1 duine dhéag ar an cricket. Rim tú cricket, Reeve? Déach mé ar cricket. Rick? Yeah. Agus, déach mé ar cricket, sa cláiste agus tá cóníarm gargamolacíide agus bíon cluichí cricket ar siú lein, so braní mar. So bheo fragra na ceiste seo? No, níl sé, níl actually fragra ceiste bhil is agam. Dún trúir a hagan sa, duna daoine hagan sa céad dar agus sa tríáit, is gá pictúr a ghlacha don scálan ag an deire ar fad nuair atá chlór na ginnarí hús má tá tú sa céad dar ní tríáit glach pictúr de anam hain sa céad dar ní tríáit agus beitún an sinna cheola thugan go clubbanna ag cnb.ie go Instagram scléip na hoige nu go Facebook cuman na bhín. But sin ag an deire ar fad má hagan tú sa céad dara nu sa tríáit.
Okay. Is er Thomas chláir de? Cé bhéh duine tá ar an cricéid tá? Ein den ag. Aon ag cé Cosúla fur an soccer agus ceirgan ag gohar gearta níis. Bhfuil éon tunna réige agus mit a gol i dro ó tá sé anagar éhín má An taon duine le níos óid geart. AM agus Dahí agus Fergus agus Anna. Okay, an cheist Jearannach. Seo é. An bhfuil si ré now bí an tapí. Okay. Arálinn. Cad é. So, céhid imróir atá ar an kisfeile so aana bhíon sa fécintar an NBA hawl. I mean, troach go an 8 6 nó 5. Mín troach go an 8 6 nó 5. Céhid imróir atá ar an kisfeile. Talína na nína gimmer kisfeile in éan héis or dúla cúblina nos. So chance. Agus tá fuair an kisfeilm im lá lia a bhíonn sig tréál. Trí gweilge aine ar spéisio bheith gimmer kisfeile. Okay, a corda, a ríis mar luamid. Má hagan tí sa trí a daran i céidáit dinking te pictúr glachad an scálan agus é cheola go cluban ag cnb.ie go Facebook cuman na bhíon agus nu de Instagram scape hoga. Ceanháin an mas féidir an duine hagan sa cara agus an cúgaát an rud céine a dhéanamh freisin. Okay, tá nach mór gach in a héis vótal an cheis Jearannach. Agus an freagar ná? Cúigar for seach na ag a gearte amaléon differ ar chlór na ginnerí. Okay, an chlór Jearannach deire leis an trán a gceist cé a thiocaí amach ag an mór. Goháile ar scooter electro. An tríót? Anna P. Déantar grán rosa go fada lása? Láhí ó Lynn sin, agus an chéadát. Éhín! Horses laat scooter electroch a gol ge éhín agus sa cehar agus sa cúgaát AM agus riana freisin. Okay, de aine tháinig suas don trúr atá agah an éhín Anna P agus Dahí mas féidir liv Green Graph a ghlacha gun scáán inis agus é cheola thugan. Ag clubbanna ag cnb.ie nu go Facebook cuman na bhíon nu go Instagram scléip na hoige. So just thinking to tug the phone glock picture gun Eva seo. Cogóir agus freisin na AM agus riana a tháinig sa cehrú agus sa cúga áit freisin. Sholin. Sin é, so gur míle mágah, Tásúla go gur bhaint tanmh as an trána sin, Tásúla gom gúisbú bantanmh as scléip na hoige fi hain mar luamid. Tá galoor comórtas ag dulrá comórtas Green Graffador tá méid sin ceardlanna ag dulrá a thóir le hena féin, bud is féile fecin siar arthú ar YouTube agus ar Facebook agus be galoor ceardanna ag dulrá idir seo agus an danach agus an méid sin dúisina mar luúm hena féin galoor stuff munar airí leat an scooter electric sin a bhuacan inniu. Tá an méid sin dúisina le bucan donna ceardanna. Tá laba lúsá an camera Sony Cybershot déantar grán ros a telegur balle le scáán scooter electroch agus chuile háirt anna chuid ar siúil idir seo agus a dánach so bíigi cínta ag páirrta lecha ann. Yeah, agus is féidir chur stochar na comórtas ar fáil eile má chuann tú iiritas isteach rih a hochtalog ar an danach. So fiú mas ag gur cáil tú mac ar cúpla ceartlan na bhír siúil hena féin an teachtain seo is féidir fecinn siar arthú agus fós chur stoch ar na comórtas sin. So tásúla go maríis go bhfuil bán tanmh as scléip na hoige agus leúnmh dé fecin muid sibh sa fíorhéil an bhblionn se thugan. Sin muid an muchas le as fannas línar fa beidir orchléig dónach go bhainte seo bíocht tróna dascaí nó ihuaí. Slán?